questa non per loro. Poi sacca da sema Legos no, il balcone però Ti dico che mi ha su Pocket. Ti dico che mi ha scelto Pocket. Ok, sta Pocket. Dice il 3 posto. Ci tiro. Io un Poker. Questo perché boia. Ho 3 posto. Thank you.
ima da te zvije da prosveš. Ne možeš da pobediš protiv Zvonka, zato što to je gleda što imaš. Igraš koji je običan igrač, ako ti ne treba pare, toga što možeš da pobediš. Ima šanse da to je dobra da 5 bitova, da sam dao takav 5 bitova, što ti će 100% ne da skršena para. Добро изиграв таа, става стоите заслужи да победам, извинете. Значи, го наместив, типот оди да овој. Можеше да вожи да, можеше да вожи, што се плашеш? Што се плашат Кента да не имам? Хет запиграв, мора што си Кента да имам. Опој не. Сега да јадете, добро? Да, ги да фатам да пи. Ајде, врата затвори. Сега ќе јадеш. Врата затвори, мамо. Врата. Што сега цигара нема? Врата затвори. Ниско, ни затворя. Имаш две овер.
sam se napisao. Gotovo izgubeno, smo se brakali u prethodnom traumu. Nema šta pogledaš, ne se folda. Pa ovo, trebaš mi samo da povijek da kaži. Bojiš da uvijek sad nešto. Epak, gdje samo dobijaš rata tu. Za to gdje je čipno. Ne možemo folda. Treba bar nije da se vratam pa postavim. Više čivije karte. Ušak ovak izgubiš da tamo, ama dobro, to je što me ne pobjedaš. Ajke igram povdje, mato ono pak sa niske karte. Sudat ko je res sa sudat. Znači, dobro, tako, praviš rire s ovim. Dobro vaš, može kjeta ovaj povrtnač. Kaj je paš?
тогаш ќе купам кумар, ако сте на дрониш. 12-та рунда тогаш не знам дали знаеш за кумар, дека помага. Да купаш кумар, што стварно... Имав крал и 10 кости, ето имаш нешто 84 кога такви ниски карти безкорисни. Попнав мило пер, 10-ка. Беше ми сам попнав. Ментално... Ако наместив така... Беше шорт стек. Не беше шорт стек. Много... Пак е вибнат и да ще говори. Това резат не матало, само кола. И праше тоа што е. И го намести само видно. Океј, па. Тоа имам преживи карти, преживи карти. А ја крајот се на шеден. Ајде си без да кажа, знаеш. Знаеш, да го поддржа може и да. Като така страфално беше, лези. Океј, шестка. На седмица идеме бар повеќе половина, остава на половина. Последна рунда мислам за мене. Не помогна. Не помогна поварот. Шестка, е бар стои и да ми държат. Good job. На половина. Мислам, че добро изиграв 75,000 само. Куро, треба се напреки. Знаеш што треба? Знаеш, че ако е невозможно да се победи, мак, руби чанс. 20. Вземаш 20 милиона, ого 50 милиона, за секој злотник вземаш милион и наградите да бидат малку по-добри, да не биде процентално.